Ciao a tutti ragazzi, benvenuti da Sibicurso nuovo video di Remember Me! Bene, andiamo ad affrontare sto... sto caghe cazzi Eh, sarà un bel dito in culo Allora, cerchiamo di prendere un po' di focus perché ho dovuto caricare Ok, ok Vediamo Focus mi serve, grazie Ok, oh no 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 Beh, non mi tocchi assolutamente Ok Ok L'armi è daosso, ma dai Cambia anche la camera, cambia tutto Oh, fantastico Ok Ok, adesso dobbiamo fare una bella cosa Che è questa Ok Vai, botte da Urbi d'Orbi Vai, vai, vai Spacca di culo Vai Botte Ok Adesso andiamo avanti ancora un pochino Perché Non ce la facciamo Eh C'è la nostra mente legione Sì, mente legione Non ho capito un cazzo Comunque mi fa piacere Opla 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 Agile, agile e scattante Sì ti piacerebbe prendermi Come uno scherzi Agile e scattanti Agile e scattanti Agile e scattanti Agile e scattanti Egli hai fatto male, bottardo Animalo Eccoci qua Ok Ok Perfettico Ok Oh vai Quasi è arrivato Eh ti piacerebbe eh Si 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 Non mi ricordo qual è la combo per fare Accorciare la corna Adesso per adesso Facciamo così intanto ci vendiamo un po' di gente Non c'è di niente dai Facciamo un po' di allenamento Eccoci qua What the worby dorby Fatti lì che roba Accidenti poverini mi dispiace tanto per loro Eh no ci provate ma ci ha provato Ci è riuscito anche Porca miseria Ok dice 9 secondi Ok Perfetto 12 secondi e vai No non mi fare ste caccate però Ok Ok 4 3 2 Aspettate un attico Ok vai Dove sei? Lo stronzo? Guardate dove cazzo è andato Vieni qua brutto animalo Eh Quindi un sacco di botte va che è meglio Ok Vai botte botte da urby da orby B Y Y X Vai Io ho fatto quello che mi hai chiesto eh Oh il nostro amico Grande così Mi sei piaccionato Scusso Ci ha aiutati Ci ha salvati la vita Oggi della struttura Eh ci sta provando Dici che ce la facciamo Eh Eh non è stato facile facile Ho fatto Menti libere Una cement Non è stato Facilo Facilo La mia vita è una serie incompleta Tanto non si la mai legge Lo leggo dopo Italianese Cavoli Osto La nebbia non mi offosca più la mente Ora vedo tutto più chiaro Memorize Il Sensen Il Hiper Questi orribili esperimenti segreti È tutto collegato Mi sento spinta a distruggere questa falsa utopia Devo trovare il cubo della concezione Situato al cuore dell'amnemopolis Di Charles Cartier Wells È lì che la maledizione del Sensen È custodita Nutrita Immersa nella fredda luce Generata dai server centrali di Memorize Nulla potrà fermarmi nel mio intento Né le macchine assassine Né i lì perché cianciano Né il padre che non riesco a ricordare È vero c'è ancora il padre Interessante C'è ancora il padre Accidenti Chissà chi è il padre C'è l'abbiamo visto nel Ricordo c'è solo la faccia Quando lo chiamava per la macchina però Oh no quando ricordava la madre Insomma penso sia lui il padre Vediamo un po' È la tipa? Ovviamente si è fatta vedere No? È lì è la nostra amica Destroggete il Memorize Così che il mondo dimentichi anche il nome Cartier Wells Prenderemo a David Quando tutto sarà finito Grazie Olga Adesso è arrivata Avevamo bisogno anche prima Non sa Insomma sì Wow Che aggiunta Avrei dovuto chiederti di reclutarla prima Ok Concentriamoci Devi trovare la postazione di sicurezza principale di Mnemopolis e arrivarci Ok Ce la posso fare Oddio Oddio Riconfigurare No Ricostituire Maledizione Lo sapevo Lo sapevo Credo che lo sapevo Che cos'era Non è quel tipo che abbiamo Quella donna La conosco È pericolosa È già stata qui No Era Dobbiamo fermarla Dobbiamo fermarla Ecco Prendetela Dobbiamo fermarla C'è un bel po' partito eh C'è un bel po' partito te Ok Fantastico Eh sì Ok È buone andate Ovviamente ha preso l'altro Che bello Opla No ancora quelli Ce li hanno messi tutti Eh vabbè Ok Si è piano piano Ce li ha messi tutti Adesso facciamo un bel giro Il giro tondo Che cassa mondo Casca la terra Tutti giù per terra Mi ricarico Mi rigenero Ecco qua Ok Aspettiamo un altro po' Eccolo Scusate Sighiozzo Però ci devo fare Insomma Ci sono altri modi per farlo eh Molto più virili diciamo Però insomma E questa è andata Poi Adesso aspettiamo quello Per rompergli lo scudo Ma intanto io mi Volevo Fare Dove ho il focus Non ancora Ecco qua Ecco qua Vai Mi serve un po' di focus Ok qui Mi prendo il focus da qui Ok Adesso Facciamo così Adesso Via Più che possiamo Perché devo ammazzarli assolutamente Almeno due tre Ok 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 Vai Allora Abbiamo detto Volevo prendere l'altro Che cazzo succede Quindi Un ghiacciato Perché poca vita Eh Sono ridotto proprio malo Lo sapete Che palle Dai vieni qua Devo prendere te Brutto animalo Ecco qua Mi sono rigenerato un pelo Allora vediamo un po' Così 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 No Non l'ho ucciso Ok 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 Un po' mi sono rigenerato Vai Ok Oh cavoli C'è tosto eh Te la metto nessuno Oh cavoli Eh Ce l'ho fatta Vabbè Ovviamente no Però era più divertente dire così No Cazzarola Ok Vai Eh adesso sarà un dito in culo grosso come una casa eh Perché vi dico subito Che sarà un bel dito in culo Che devo stare a Evitare un po' di Tanta gente Ok Eh non li posso colpire Me l'ho scordato E quante cose devo fare Eh Ok Scusatevi Tanto la messa la saliva Dai Ok questa è andata Ce la posso fare eh Ne sono abbastanza sicuro Quasi No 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 Eh no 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 La vogliamo viva Eh vaffanculo però Ok Eh non sarà facile per un cazzo eh Ve lo dico subito Ok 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 Oh wow Dai dai che ce la facciamo Non è difficile Ok No te brutto stronzo deficiente Se siete dei coglioni Però che cazzo avete fatto Un loco così di merda Che è veramente da complimenti eh Eh Niente Non andare di qua Santa miseria Allora Ok Eh no Questo facciamo così Ok No Aspetti un attico Io adesso farei un attimo così Perché devo assolutamente ammazzare sto Pertente di merda E se no mi romperà il cazzo Un casino Ok Ok Andata Sì sì è finita Dopo Facciamo i conti bene Adesso Fatemi mettere a posto un attimo una cosa Ecco qua Quasi Oh Adesso Così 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 E così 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 E vai Oh cavoli Mi sono rigenerato un attico Perché insomma Sì Ok Ok Sono pieno Beh Non c'è male Dai Posto Su quello Almeni mi fa in piacere Sai Vorrei dire tante cose Ci siamo fatti il pieno Dai Perfetto Non è stato difficile Dov'è solo Prendere un po' le misure Ho fatto un po' il giro Il giro tondo Non è che sono stato proprio Coraggioso Devi trovare capitano In dovinello E rubargli i protocolli di accesso Al cubo della Buone notizie Stavolta è a piedi E le brutte notizie La sua memoria In frantumi È praticamente un liber Devi sbrigarti Come lo catturo Si sta dirigendo La postazione di sicurezza principale Sul 103esimo piano Usa l'ascensore di servizio Intercettalo Fantastico E naturalmente Ovviamente Non so dove andare Adesso giro un attimino Di qua e di là Per vedere se c'è qualcosa C'è un cazzo Vero Allora Qui Apertura manuale attivata Durante la discesa Allontanarsi dal bordo Della piattaforma Ok Lo prenderò come un consiglio Ovviamente Non mi posso muovere Alla velocità Di un leprotto Oh salve Lei Ma porca Di quella vacca Ma non c'è un attimo Di pace Oh che cosa piacevole E chi si ricorda Questo come si ammazza Ah me lo si ricorda adesso No così Scusate Non si resisterà aiuto Ok Vai No porca miseria Putto animalo Eh si adesso Come questa Ok Adesso ce la facciamo Non mi preoccupa Ok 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 Adatta Mi ricordo che lui Faceva Ok Oh si si Non fare tante storie Dai Ecco qua Tante storie Insomma Ok Ok Ah non mi devo l'ora Eccoci qua Era così Poi si incazzava Ti faceva l'attacco super E poi tu facevi così E lo uccidevi Ovviamente Mi si è Mi si è Oh Scaricato tutto però Sì si si Dopo arrivo anche da te Ho usato il braccio Si è veramente Ho usato il piede Però Ok Ok Andiamo così Anzi Non ti preoccupare che Ce la facciamo Dai Possiamo capire Un attimo come fare Però faccio questo Fa tutto bene Dai insomma Non ci Non ci perdiamo d'animo E' effettivo E' piano piano Un po' una palla Ok Questa è andata Poi Occidenti Mi stava facendo malo Ok E anche questa Penso sia andata No Gli è rimasto il braccio Maledetto Per quanto Gli è rimasto Interessante Senta miseria Lo prendo Questo non me l'aspettavo Adesso mi ricordo Eh scusate Ci vuole un po' di tempo Che è per me Andiamo Ah no era quello Porca vacca Però sono anche Rincoglionito eh Vai Ok L'ho fatta Non mi lasci Altra scelta Bene mi fa tanto piacere Non te la lascio la scelta X Y Ecco qui Te l'ho lasciata la scelta io Eh si già Ma io faccio un'altra Ok Anche questa è andata Possiamo proseguire Sì Adesso ditemi però Cosa devo andare Cosa devo fare Siamo arrivati Lo devo fare Questa potenziale Ah Grazie Stavolta è stato utile Perfetto Oh beh Piacere Eccoci qua Mi dai la La sparata Il capitano Trace Ancora il suo lavoro Nascondeva la sua malattia Ma ora sta Crollando a pezzi Sbrigati a trovarlo Cioè Dicono come se fosse Passato i mesi Ma Va bene Non ho capito Dove devo andare Questo Dovrebbe essere Facile trovarlo Dai Sotto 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 Scala Quindi Quante scale ci saranno Ma insomma Sì Eccola qua Oddio Eh Uno di tanto Eh va bene È andata così Allora Vediamo un pochino Cosa L'energia Ce l'ho Ah Ne prendo lo stesso Dai Un pochino Non fa malo Oh che bello Dai Sono contento Sono contento Sotto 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 È un bel Un bel tragitto Per arrivare Da Mi ricordo Chi Mi sono già scordato Porca miseria Ecco qui Carrello Così L'ho capito Bene Ah ho capito Adesso Scusatemi Eh vabbè Ci metto un pochino A arrivarci Eh Non mi fa Io c'ho È mezz'ora Che sto spingendo E non lo prende E non lo prende Santa miseria Non puoi cazzare Avevo capito Che dovevo spingere E tre ore che spingevo Eh cazzo Me lo fai prendere Almeno Adesso In che posizione Vuoi che mi metta Per riuscire A prendere sto cazzo Di corso Fammi capire Cioè Non mi muovo Non si muove Eh Alleluia Cavoli Eh a certo punto Uno sarà bianche Allora Cosa devo fare Qua Ci sono arrivato Eh Preoccupate Eh Oh Ok E qui ci facciamo Anche buttar giù Perfettico Sono arrivato A fare un bel salto Vai Per la sala Ci salutiamo Era un bel posto Per nascondere Qualcosa Eh vabbè Dieci dai Mi hanno preso Un bel po' Questo Facciamo un bel viaggetto Eh I denti a lui Ecco qua E ce l'abbiamo faccionata Qui si dobbiamo buttare giù Ciao Era un attimo posto Quello Oh cazzo Mi sono caccato in mano Eh Salta Cavoli No di qua Ma sei idiota Giù Perfetto Oddio Se l'ho dato E qui c'è ovviamente Qualcosa Che non troverò mai Oh santa miseria Vicino allo 05 05 è questo E lo vedevamo Dall'alto Lo vedevamo Da sopra Allo 05 Cioè Le inquadrature Da sopra Allo 05 E c'era un I bidoni Se l'è qui vicino Per forza 05 Qua Vedeva dall'alto Vedeva i bidoni Ma io i bidoni Non li vedo Ok Vediamo Cosa devo fare Non lo trovo Oh non lo trovo Posso andare di là Andiamo un po' Sopra No Vabbè Andiamo avanti Pazienza Oh mi dispiace Ma non l'ho trovato Ok Ma tu mi prendi Per il culo O sono io Che sono idiota Perché insomma Per capirci Scusate Perché A questo punto Allora Devo andare giù Mi sono confuso Io era di qua Scusate Ma era un 05 Era qua Ok Poi Devo andare qua Devo andare giù Allora Devo andare Qua A spingere questo Però Se tu mi dici Quando e come E cosa devo fare Io posso anche capire Perché una volta che io spingo qua Non mi fa più muovere Vedete Io non posso più muovermi E quindi Non so che cazzo fare Non mi fa saltare Non mi fa fare niente Io sto spingendo da mezz'ora Non c'è Oh Adesso ho capito Ok Vai Ok Eh cazzo Era facile Però Non l'ho capito Perfetto La lagata La lagata ci doveva stare Tre ore di lagata Però Ok Vediamo se c'è Perché Sì Ha salvato Beh ragazzi Io direi che ci possiamo Firmare anche qui Per questo video è tutto Benvenuti come al solito Lasciate un like Un commento Se mi piace Le serie E fammi sapere cosa ne pensate Adesso Vi do saluto la cima Ciao Ciao Ciao!